Sikukkut biilerneq piffissami matumani Uummannami nalinginnaavoq. Uummannamiimmita nunaqarfiit sorliit erminneqarsinnaappat? Tamanna minutsini 25-ni tullerni paasisaqarfigissavarput. Nallarnerusuaannarami sikukkut biilerluni. Taavalu avatangiisersuaq kusanartarnermut. Isiginnaarluarisi. Uummannamiippugut. Uummannaq illoqarfik 1500 tungaanut inoqarpoq. Uummannallu eqqaaniittut nunaqarfiit tallimaapput. Nunaqarfiit ilaat Saattut 22 kilometerinik ungasitsigivoq. Sikukkut biilerluta Najannguaq Grønvold Saattunut ilaaffigissavarput. Uanga aatsaat ukioq manna aqqalerama pissangalaarpunga ukuuneq. Ajussanngilaq aat. Tassuunaartaravit? Ajorsimanngimmat. Hii! Ajorsimanngimmat aqqarpunga. Ukuuna. Ajulaarpasippoq ilaa. Sumut ingerlanerluta? Saattunukalerpugut. Biilerluta sikukkut. Ukuuna. Najannguaq nassuiaavoq ukioq manna sikukkut biilerluni nunaqarfiit sorliit erninneqarsinnaanersut. Massakkut Saattut ikerassi ukkusissallu biilerfiusarput. Sikunik ajuleraluarput siornatigut qaarsuk niaqornik biilerfiusaartaraluarpoq. Uanga aatsaat biilerpunga ukioq manna. Tassami aqullunga. Sikukkut biilerluni misigisaq allaqqinnaaq misigisassaasarpoq. Tassami takorlooruk aasami angallammik imaatigut angallavigineqartartoq. Ukiukkut imaq sikugaangat biilerfiulersinnaalertarpoq. Tamanna Najannguup qanormita misigisarpaa? Nallarnerusuaannarami sikukkut biilerluni. Taavalu avatangiisersuaq kusanartarnermut. Taakku nuannequtigisarpaa. Mittarfiup eqqaani tukkuussuuvoq. Inga ulorianalaarpasikkami ila ikuunaannginnassuuvoq. Saattuni kioski soqutigineqartorujussuusarpoq aamma ikerasami. Saattuni marluk pingasuni kioskeqarami nassarit ornigarneqartartut pisiassaatigissaartarlutillu. Taamaammat massakkut immaqa Saattunukarneq. Saattut nunaqarfik aalisartoqarfiuvoq, 250-it sinnilaarlugit inoqarluni. Saattuni kioskit ilaat kioskimikisoq sikukkut biilerluni aqquteqaleraangat pisiniarfigineqartartoq pulaalaarparput. Unnuisarfiutinnikuuara siullermik 2019-iminngaanniit 21-p tungaanut taava paarlatsiinnarlugu kioskinngorlugu. Imaq sikugaangat Karinakkut pisiniarfianut pitsaasumik kinguneqartarpoq. Tassami inuppassuit biilersinnaanngoraangata periarfissat amerlisaramik. Sikugaangat nalinginnaasuminngaanniit inoqallattaanerulertarpoq. Pissutigalugu snescooterit biilillu maanga kaasaqattaartaramik. Nalunnginnamikku Saattunut pingasunut kioskeqartoq. Qanoq maanngarusuttorujussuusarput illoqarfimmi nioqqutaanngitsunik nioqquteqarneri pissutigalugu allanartussarsiulaarlutik. Karina pisiniarfiutiminiit aamma alutornartunik sanatitsisarpoq tuniniagassaminik. Soorlu arlaannik susoqangajalertillugu kiateeraliorusuttarpunga soorlu tassunga attuumassuteqapajaarsinnaasunik arlaannik. Taavalu maanga Saattunut tunngassuteqartunik. Saattut qimussimik sukkasuuqarfimmiuummata aamma Karinap torrallassimavaa. Massakkut sanatinnikuuara Saattormiut ajunngillamik allaqqasoq. Soorlu qimussersuarmi sukkaniuttoqarnialertillugu maanimiut oqaaserisarmassuk nilliallutik nuannaarlutik Saattormiut ajunngillaartarnera pissutigalugu nuannarineqarnissaa naatsorsuutiginngikkaanni sanatippara aamma tikimmata ulloq taanna ingerlaannaq nungupput. Taakku atorraappaat takullattaavara Facebookimi ikkutillattaarneqarsimasut. Saattuniit sikukkut Uummannamut aqqutaa sukkatsillugu takulaarniartigu. Maannakkulli nunaqarfik Ikerasak biilinik sikukkut ornillugu takusaqarfigissavarput. Ikerasak Uummannaminngaanniit ilummut kangerluk ilorparterfigalugu inissisimavoq 40 kilometerigaannik ungasitsigaluni. Ukioq manna siku Ikerasaap tungaanut aamma manerarsuuvoq. Tassami immap sikua qanoq sikusimanersoq apeqqutaasarpoq. Ilaatigut manittumik tassalu sikualoqarani imaq qeriinnaraangat maneqqamik taaneqartarpoq. Ilaatigullu sikualoqarluni imaq qerilluni sikugaangat maniilaqarpallaartarluni sikusarluni. Ikerasammut ilaaffigaara inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm, qanormita taanna oqaasissaqarpa? Biili angalalaarlugu uninngaqqalaarpoq, nangaapajoqqaaraluarama sunaaffa siku ajunngitsoq. Taava kingusilaartukka aatsaat sikumut biilerlunga ukioq manna aallartippunga. Ikerasanni siullermik ingerlaqqaalaariarta tullissaani Saattunut. Massakkut pingajussaat Ikerasannut biilerfigissavara. Taava Saattunut marloriarnikuuvunga aamma. Ippassaani ukkusissaniippugut aamma. Ataasiarpugut ukkusissanik. Inuutersuaq Ulloriaq nassuiaavoq Saattut sooq biilinik sikukkut orninnerusarnerlugu. Sukkarnermut, naa. Taakani ilaqutaqarnerugatta. Taakku ikinnerusuinnarput sikunerit tamaasa. Weekend tamaasa meerartagut saattulerisaaramik biilerfinngoraangat. Inuutersuaq Ulloriaq aamma oqarpoq ukioq manna Saattormiut Avannaata Qimussersuini pissartanngorniunnermi marsip 16-ianni Ilulissani ingerlanneqartumi pissartanngortoqarmata soorunami Saattunut aamma ornigussimallutik. Siullermik ullaap tungaani ikaatsiarpugut pilersuisoq ammarnerani. Taava sukkanniuttut aallannginnerani Uummannamut uteriarniarluta Ikerasanni aallarteqqaaginnarpagut. Aallarsimaleritsiartut Uummanniarluta. Uummannami ila tikinneri Uummannami isiginnaalaariarlugit Saattunut. Saattunukarpugut. Avannaata Qimussersuani itsiusoornikut. Taakani Saattunit isersimaarfiginnilaariarluta. Uummanniaqqilluta. Inuutersuaq Ulloriaq isumaqarpoq sikukkut biilertarneq kiffaanngissuserujussuarmik misigiffiusartoq. Taava illoqarfimminngaanniit avalalluni. Qanornerpa ammarnaasattorujussuuvoq uani taamani misiginartarpoq. En tiimiunngitsoq arlaannik nikeriaannaalluni inoqarfimmi inoqarfimmut. Immaqaluunniit aalisariarniaraanni ukiut siuliini siornaakkunni saarullinnut, qalerallinnut aalisaataannarmik aalisariartaartaratta. Siorna aalisarianngilagut. Sikumut aqqarnermut arlaannik sorusunnarsisarami. Nunatsinni marluinnapajaap immaqa illoqarfiit taamatut periarfissaqartut. Ilaatigut tusartarpakka, imaattumik tamakku sikumut biilertunik takunikuunngitsuninngaanniit illarnarsinnaasutut allat ilaatigut pisartut upperiuminaatsillugu soorlu taamatut. Kisianni misigitillugu aamma nuannarisartorujussuuaa misigigaangamikku. Ippassaq ullumilu Thailandimiut nunaqarfimmut kaatinngikkaluarlugit maani ungasippallaanngikkaluamik sikumut biileqatigilaarlugit aamma misigitilaarpagut. Misileqqikkusuttartorujussuuaa. Allanut makkununnga nunaqqatitsinnut aamma, tassami kalaaleqatitsinnut aamma misilitsikkusunnarsinnaavarput taamaattut. Misigerusutaa misigitilaarlugu. Arlaannik nikilaarluni kilometerinnguarluunniit avatangiisit alla. Tamarmik nuannertuaannarput ukiut kaajallallugu nunagigaluarluguluunniit. Qatsussassaasanngimmat. Taava biilereernermi, immaqa sikumiilluni biilinik unilluni anilaarluni, avatangiiseq takorannertuaannarpoq arlaannik qissumikkaanni qaqqat assigiinngitsut allanngoralaarnerit tamakkua. Taavalu sumut pinermi nikerialaartarnerit tamakku. Qamuuna qanoq pinerpoq nuannertorujussuusarpoq, allaaneq ajorami aamma tunineqaasalluni qanoq pinerpoq. Nukissami. Immap qerilluni sikunngornerani, biilerfiusinnaalerneranik, malitassianik aammalu aalajangersagaqarnersoq inuutersuaq Ulloriaq nalunngisaqarnersoq aperivarput. Siullermi, tassami tusartakkakka malillugit siullermi qanga. Nalunngisara oqarami 30 centimeterinngoraangat tassa aqqarsinnaanngortarsimasoq sikumut biili. Kisianni paasinikuunngilara biili oqimaassusai malillugit sikumut aqqarsinnaanngornikuunersut. Kisianni taanna 30 centimeterinngoraangat sikumut aqqarsinnaanngornikut paasinikuuara. Saneqqutilerpugut. Qanga Uummannaq Kommuniungallarmat sikukkut biilinik angallannermik aalajangersagaqarsimavoq. Maannakkulli kommunit kattussuummata aalajangersakkat allanngorsimapput. Maannakkut taanna namminermi ima akisussaasoq aquttuusoq namminermi tassaniittoq. Siornatigut politiit akuereqqaartarsimasaat sikukkoortarnissaq. Taannartaa. Ikerasak tikipparput. Ikerasak aamma aalisartoqarfiuvoq 200-llu sinnilaarlugit inoqarluni. Ikerasammi kioskiminik alakkarparput. Kaaliina Therkelsen isumaqarpoq siku angallavinngoraangat Uummannamiit sikukkut biilerluni kioskiliartartut takussaalertartut. Sikuunerani malunnartumik meerartallit biilerlutik tassa maanga ukiut tamaasa kioskimukartut malunnartarput, ilaa immaqa unnunnerusukkut. Ilaqutariillutik meerartallit tikerarnerit malunnarnerusarput. Taava soorunami aamma immaqa ilaa snescootererlutik. Kioskip soqutiginartuutai ilaatigut mamakujuit Kaaliinap tunisaalluartartut maluginiartarsimavaa. Meeqqat immaqa mamakujuit qanoq. Ilaa taajorujussuartartunnguugaluarpagut taava soorunami ilaa. Taava allaanerulaarpasittarsimagami immaqa ilaa. Taava immaqa Uummannami takukulannginnerusatik meeqqat assut piumasarpaat tamakku. Taava inersimasut malunnartarput aamma soorlu naneruutit. Ullut tamaasa tassa ilaanni akuttunerusarput kisianni ilaanni soorluli malittuinnaanerullutik takkuttaartarput. Aamma nuannertarpoq taamani sikuunera atorluarlugu tikittaartartut. Soorlu ullumi immaqa biilit pingasut. Ilaanni matulernera tikillugu tikittoqallattaarpoq. Kaaliinap aamma maluginiartarpaa sikukkut nunaqarfinniit aamma allaniit orninneqartarlutik. Aamma ilaa soorlu illoqarfimmiiginnaanngikkaluarpoq eqqaamioqatigut aamma tikillattaartarpoq sikuunerani. Soorlu Saattuniit imaluunniit arlaat. Taava aamma illoqarfimmiut ilaanni matulersut angumersiniaallutik takkuteriataartarput. Saattuniigut ingerlagineq maannartugut. Taava ila, taanna ileqquliunnikoorpasitaanik sikuunerani Saattunut maanga immaqa tassa biilerfiusinnaasumik kioskini alakkaallattaarlutik perpasittarput. Ikerasammiit utimut Uummannap tungaanut taarsiartulersumi ingerlalluni aamma isigisaq kusanangaaqisoq qalipaatigeqisorlu alutornartuaannarpoq. Isikkivik ingerlaarfillu naggasiullugu takulaarniartigu.